السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله هو خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة مع الكرام بابا بادن إبو إبو صدارة صداري جمعة صلى الصبوح di Masjid Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu الحمد لله Alhamdulillah kita baru saja menyelesaikan Salah satu kebutuhan utama kita, sebaik-baik dimulai hari ini adalah dengan solat subuh berjamaah. Mudah-mudahan apa yang Allah, Allah janjikan masing-masing kita mendapatkan. Mudah-mudahan solat kita diterima, doa kita dikabulkan, serta ibadah kita dijaga dan dipelihara oleh Allah subhanahu wa taala sampai sampai diterimanya amin ya rabbal alamin oleh itu mari kita bersyukur kepadanya dengan memuji dan memujanya mudah-mudahan Allah ridha kepada kita selanjutnya kita lanjutkan dengan mengaji ya mudah-mudahan ya termasuklah pada bentuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala menjelang sampai selesai Ya sampai selesai. Nah, setengah jam atau satu jam, setengah atau satu kan beda. Nah, hah? Satu jam, tidak ada sampai pun Insya Allah. salam dan salam kepada Bunda Nabi Alaihi Salatu Wassalam yang telah menjadikan kita atau yang telah mendakwahkan agama ini sehingga sampai pula kepada kita. Mudah-mudahan Allah berikan kita pemahaman yang seperti yang beliau ajarkan jauh daripada penyimpangan-penyimpangan yang dilakukan oleh sebagian yang tidak mengikuti Nabi alaihi salatu Wasalam secara sempurna. Untuk itu kita belajar pada pagi ini melalui kitab Imam As-Sabuni rahmatullahi alaihi. Dalam pembahasan sebelum ini Beliau dengan panjang lebar Menyebutkan Menyampaikan Dan meriwayatkan Dari para a'immatul islam Ahli sunnah Wal jamaah Ya para ulama Sebab hari ini kan Orang-orang sering Memberikan atau sering me, Apa Menyebutkan subuhat Propaganda bahawa kita tidak melalui ulama, ya, beliau sudah sebutkan ini pendapat para ulama-ulama besar di masanya. Di masa belum banyak waktu itu ulama yang menyimpang. Kalau di masa-masa mutakhirin kan banyak ulama yang nantu nudu-nudu ini. Jangan-jangan kita termasuk ulama oleh yang tertuduh nanti. Ia ya, mereka tak mengenal dalil waktu itu kecuali Al-Quran dan Sunnah serta ijma'nya para sahabat. Nah, kias kemana Ustaz? Nah, tentu tak tahu kias itu bagian dari sunnah. Nah, gitu. Kias itu bagian dari sunnah. Karena Nabi sudah melakukannya. Nah, sedangkan ijma' itu juga masuk dari sunnah Nabi SAW. Bahkan kalau sudah sebut Al-Quran dan sunnah, kalau sudah Al-Quran dan sunnah, mesti menerima ijma' dan mesti menerima kias. Karena dua-duanya sabit dalam sunnah Nabi SAW. Wassalam. Cuma kadang-kadang kan orang tak paham balik al Quran sunnah qiyas dan ijma' di kan katanya. Bagaimana lagi? orang nak cari salah tu dah sebut pun empat masih ada juga salah lagi nanti tu. Ya, orang nak cari salah. Memang di masa di hatinya bermasalah tentu banyak cari masalah. No. Sebut Al-Quran sunnah mesti terima ijma' dan qiyas kerana dua-duanya sabit dalam dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Alaihi salatu Salam. Nah ketika beliau menyebutkan di pembahasan sebelumnya Tentang masalah iman bertambah dan berkurang Eh kalau namanya bertambah dan berkurang Ada puluh kalanya Sampai huh, Sampai hilang nah, Tetapi pada umumnya Iman itu Kalau dia masuk dalam kawasan Orang beriman bertambah dan berkurang Nah kalau orang berbuat maksiat Tanda imannya kurang Kalau orang berbuat taat Tanda imannya naik Nah boleh tak kita Karena orang banyak berbuat dosa Lalu kita keluarkan Kita, kita keluarkan dari Islam boleh pun tak? Nah, tentu tidak boleh Ini yang mau beliau bahas hari ini Karena juga masalah ini menjadi suwat dan propaganda orang-orang yang anti sunnah atas nama ahli ahli sunnah bahawa mereka tu suka mengapirkan suka mengapirkan orang lain yang tak sepaham subhanallah jadi memang yang namanya ahli subuhat memang suka bikin bikin subuhat makanya syekh di zamannya di abad keempat pun sudah ada itu. Ya tuh jangan terlalu sedih pula disuruh suka mengabirkan dituduh suka mengabirkan orang. Karena orang tu tidak mau paham, dia sendiri tidak paham pada dirinya. Pegal lagi tidak paham sama kita yang tak sepaham dengannya. Nah, sekarang kita dengarkan munasabahnya setelah beliau mengatakan iman itu ada naik ada turun. Nah, turun dengan maksiat. Nah, apa ke orang yang banyak berbuat maksiat? Misalnya, berbuat maksiat, curi masuk juga dia. Minum khamar, sekawan tuh. Narkoba, itulah asal muasalnya. Rokok. Tapi khilaf, khilaf. Nah, nah, jadi ada khilafnya. Tidak nah, mungkin orang minsep narkoba kecuali harus Hah? harus merokok. Mulai dari situ kan. Ada usah suntik ada. Nah, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi, nah orang seperti ini ya berbuat maksiat seperti ini apakah dikatakan hilang imannya atau dikeluarkan dari dari Islam? Nah, ini yang dibahas oleh beliau. La yukaffaru ahadun minal muslimina bi kulli tak boleh dihukum kafir seorang muslim pun karena do, dosa apapun yang dilakukan tak boleh ini hukum asalnya tak boleh menghukum kafir inilah ahlu sunnah yang sesungguhnya tidak sembarangan menghukum kafir orang yang berbuat dosa apapun dosanya. Jelas? Menyo asalnya, orang yang diketahui Islamnya. Gimana cara mengetahui orang Islam? Bahwa dia itu Islam. Anda tahu dari mana? Lihat dia ini orang Islam tuh bukan. KTP. Salat banyak nih, puasa lagi, haji nanti banyak sekali. Hah? Gimana cara tahu orang itu Islam? Periksa dulu ke rumahnya. Yang paling, paling mudah mana KTP-nya. Nah, nanti kalau sempat, ini kan banyak pula yang nak menghilangkan kolom agama dalam KTP. Sempat tak ada kolom agama nanti. Gimana? Gimana antum tahu dia Islam? Hm? Apa? Kalimat syahadat. <ket> Kau muslimin dan ini sebenarnya tak perlu ditanya Orang tuanya dua-duanya muslim Situ kan? Kemudian dia tidak melakukan hal yang membuat dia dikeluarkan dari Islam Berarti dia orang Islam atau tidak? Islam atau Alhamdulillah nah, Kemudian tambahan yang tu bilang tadi Salat itu syiar kan? Kemudian salam itu syiar Masuk, ya jangan masuk juga. Nah, itu bahaya nanti kalau nak jaga orang Islam. <laughs> Makanya tidak enak. Jadi mengetahui dia hukum asalnya orang yang terlahir dari orang tua yang dua-duanya mus, muslim, ayahnya muslim, ibunya muslimah. Ya, bukan namanya. <laughs> Nam ayahnya muslim, ibunya muslimah. Kita hukum anaknya mus, muslim. Walau perangainya, na'udzubillah. Ya, tidak seperti Pak Muslim. Nah, tapi dia lahir dari keluarga Muslim dan tak pernah secara syarh mengatakan keluar dari Islam. Ini hukum asalnya. ya, ini hukum asalnya. Jelas, jelas. Nah, ini hukum asalnya. Atau, atau dia bukan dari keluarga Muslim, tetapi pernah diis, diislamkan. Artinya bersyahadat Pernah masuk Islam Tidak boleh kita hukum dia keluar dari Islam Ya Karena dosa-dosa Karena dosa-dosa Ini sekaligus Imam As-Sawuni Ingin sekaligus Karena di dalam riwayat sebelumnya Ketika Abdullah membubarak ditanya Tentang orang yang berbuat dosa besar Kafir atau beriman Jawab beliau, kita tidak kafirkan orang dengan do, dosa. Dituduh dia murjiah. Sebab yang tadi itu orang khawarij. Jelas? Makanya sekaligus imam ingin nembak juga ini. Nembak orang khawarij yang mengafirkan. Yang mengafirkan. Hah, sesama muslim karena maksiat. Karena apa? Sian. Nah. Ini isu seperti ini kaum muslimin banyak orang ahli bid'ah bermain di situ. Sampai semalam saya dengar, eh, saya dengar ceramah Ustaz siapa? Zainal Abidin. Rahimahullah Ta'ala. Bagaimana proses dia dapat hidayah ini. Dulu kiai-kiainya di pondok itu dulu. Ketika dia boleh baru nak mau belajar ke Libya, Jakarta. Pergilah, tak apa-apa kamu belajar di situ. Ambil bahasa Arabnya. Tapi hati-hati akidahnya, ambil realnya. Nah, kan? Tapi hati-hati, jangan bawa, jangan bawa pemahamannya. Nah, itu pesan kiai. Untung kiai saya dulu tidak berpesan seperti itu. Ya untung pesan kiai saya ketika mau ke Libya, ndak paling hati-hati belajar, nah, cari yang baik, tinggalkan yang buruk. Kan, Iya bagus itu kan. Nah, kalau ini tidak langsung tembak, ambil realnya, tapi jangan ambil. Jangan ambil akidahnya. Sebab apa? Masyhur kata beliau. Waktu itu digambarkan secara masif, masif seperti orang sekarang bilang, bahawa hati-hati pemahaman khawarij. Siapa imamnya? Hmm? Ibn Taimiyah. Pada Ibn Taimiyah lah yang memimpin jihad bersama pemerintah untuk melawan orang tartar. -tar, tar, Nah, dianggap sebagai pemberontak pada pemerintah. Apa sebab? Sebab beliau di bersangat berkontra dengan kaum sufi yang pada itu sampai ke pusat kekuasaan. Sehingga yang bertentangan dengan mereka dianggap bertentangan dengan pemerintah. Asal bertentangan dengan paham sufi berarti bertentangan dengan pemerintah. Kayaknya ada juga mengarah kayaknya ya. Ada juga mengarah. Dia ya, seolah-olah Syekh Islam Temiyah dihadapkan dengan pemerintah. Padahal mereka hanya menyusup ke pemerintah. Pemerintah. Jadi kalau bertentangan pahamnya dengan paham orang yang membisik dan membusuk ke pemerintah, yang namanya pembisik itu biasa pem, pembusuk. Nah, penasehat yang memang bikin sehat, paham tak? Tidak tentunya. Ini bahasa politik, Pak. Makanya, makanya, nah, dikit-dikit Pak baca juga juga. Nah, ini anti dengan politik politik. Nah. <laughs> jangan berpolitik. Jadi kalau pembisik itu biasanya hasilnya pembu, pembusukan. Tapi kalau penasehat bikin pemerintah itu sehat. Makanya kepada pemerintah, bukan pemerintah aja kita juga tulis di situ jangan pembisik. Tapi makanya di masjid-masjid ada pembisik, banyak juga. La ilaha illallah. <laughs> Hapus mana? Mana kerana Tak ada bagannya. Kan yang ada ke penasihat kan? Pembina, penasihat, pengawas kan? Tak ada pembisik. Siapa yang bilang pembisik tadi? Tak ada, tak ada. Kalau sudah masuk pembisik jadi pembusukan nanti. Penasihat ada, pengarah ada, pembina ada, pengawas ada. Tapi pembisik Tak ada. Alhamdulillah. Karena pembisik itu selalu bikin Membusukkan Jadi di, dibusukkanlah Syekhul Islam Taimiyah dengan itu. Asal bertentangan pendapatnya dengan kaum sufi, dengan kaum Mu'tazilah, dengan Asy'ariyah, dianggap dia menentang pemerintah. Kayaknya sepanjang masa ada seperti itu. Ya, asal bertentangan dengan pemahaman mereka dianggap bertentangan dengan pemerintah. Siapa lagi? Yang kedua jangan hati-hati dengan orang Rafidah Syiah. Siapa imamnya? Ibnu Al Qayyim. Murid Ibnu Mia. Itu cerita Syekh. Si. Tentu mau klarifikasi sih masih hidup kan saya si kasih nomornya. Ini ceritanya dulu. semasa di pondok. Nah, selepas itu hati-hati pula dengan wah. Ah, wah habis kena wah habis itu reinkarnasi daripada daripada Ibnu Taimiyah dan Ibnu Al Ainul Qayyim Hati-hati itu Subhanallah Untuk selanjutnya Dengar langsung dari beliau Jangan dari saya Nah Intinya Propaganda itu Bahwa siapa yang tak sepaham Pasti akan dituduh Dengan berbagai Propaganda dan Subuhan Ya Karena itu ciri ahli Bin itu memang suka bikin Subuhan Kalau kita tidak Ini yang jelas-jelas saja kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Berkata Syekh, wa ya'taqidu ahlus sunnah. Ahlus sunnah berkaitan. Tapi ingat ya sunnah ini maksudnya sunnah Nabi ya. Ya bukan sunnah nusan. Ah yang salah paham. Ya, ini jangan salah-salah apa kita. Sebab sekarang mohon maaf kita kalau sudah bilang kita ahli sunnah, pengikut sunnah, mengamalkan sunnah, bahwa kita tu seolah-olah maksum Tak ada salah sama sekali. Hati yang parah kita itu. Betul manhajnya benar, jalannya benar, tapi kadang-kadang gasnya terlalu terlalu tinggi melompat ke ke sawah. Gitu. Ya kadang-kadang di tempat parkir, ya apa tempat yang tak boleh parkir kita Park parkir akhirnya menyebabkan kemacetan. Paham tak? Itu yang kadang-kadang jalan benar, tapi kadang-kadang mengikuti jalan tak Tak benar paham ya? tidak paham banyak Tak jadi selesai kaji ini nanti saya. Setiap poin harus dijelaskan panjang-panjang dulu. Nanti kepas kita belajar pikir nanti, ya biar paham kita bahwasanya ini alusunnah. Contoh imam yang empat semuanya alusunnah pun tak? Alusunnah semuanya, ini kayak ragu nampaknya. Tonton mentang-mentang tak bermazhab, tak mengaku imam mazhab. Hah? Ahlu sunnah, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad. A'immat sunnah. Ya kan? Taib, sependapat semuanya? Sependapat semuanya? Sependapat? Ya, taib. Imam Syafi'i kuno subuh. Antum kuno subuh enggak? Hah. <laughs> imam ada kunut subuh tadi ha? berarti tidak ada sunnah atau Imam Syafi'i yang tidak sunnah hmm, Allah alam, sudah jelas barang jangan Allah alam lagi <guluh> kan itu milah sependapat Mari sekarang saya katakan sependapat pun tidak tidak, tidak semua yang sependapat dalam masalah-masalah puruk jelas mereka manhatnya ikut sunnah semua tu. Tapi dalam masalah ijtihad, bahkan dengan masalah riwayat sendiri mereka juga tidak sebang semenapan. Apa beda dengan ahli bid'ah? Hmm, dah mulai bingung. Nah, itu nak fatwa pula nanti lah. Nak menilai ustaz ulama pula kita. Kau muslimin dan muslimat. Imam Malik dengan Imam Ahmad berpendapat bila solat berjamaah solatnya jahar makmum wajib baca al-fatihah hmm. antum jangan mulai khilaf baca ada al sunnah ada tidak bilang tidak wajib sah sedangkan imam asy-syafi'i sedangkan imam abu hanifah tetap bilang wajib nah, siapa yang al sunnah siapa yang tidak Hah? Ah, jadi maksudnya lihat-lihat tuan tahu mereka semuanya berusaha di atas jalan sun sunnah tapi dalam memandang dan memilih memilah mereka berbeda dalam memahami itu biasa Jelas apa bedanya ahli bidah? Ah ahli ah? bidah dia ketokoh dia Paham ya? dia mendahulukan tokoh tau tokoh? imam apa kata imam? itu katanya, walaupun bertentangan dengan sunnah nabi sallallahu alaihi Wasallam. bahkan walaupun tidak ada perkataan salah satu di imam yang empat tapi imam dia, tokoh dia mengatakan boleh dia bilang, boleh itu bedanya ahli sunnah dengan ahli bid'ah ini tak bisa sebegitu saja sejelaskan harus panjang deh, saya. ya tunggu nanti nantilah waktunya Kayaknya pasal dibuat dua sesi tablik akbar tentang sifat ahli sunnah. Dua sesi minimal. Ya Bu ya? ya? ya sifat ahli sunnah. Sudah dulu sebenarnya tuan aja lupa nampaknya. No, Atau jangan jangan jawab ada berganti. Nah, nah, Ini gitu yang lama pergi tamat tentang <tuh. tuh> lagi yang yang baru tak apa pun nah. Tapi setidaknya sudah mulai terbayang ya. Yang ahli sunnah mereka memang cari sunnah nah, Lalu dia dapat yang ini Musafi'i dapat ini Ahmad dapat yang ini Kemudian sudah sama-sama dapat hadis yang sama Ini pandangannya begini Pandangannya begini Jelas? Tapi tetap tak keluar dari koridor sunnah Dan bila tahu mereka ini sahih Ini tidak sahih Dia kembali kepada yang sahih Itu ada sunnah Tapi kalau yang ahli tidak, Dah tahu dia tak sahih tapi karena syekhnya bilang itu, itu, sahih, dia jugir bahli antum nyebut dia tidak sahih, dia bilang antum gara-gara tidak -gara sesuai pendapat antum antum dhaifkan hadis itu. Itu lah bahasanya. Ini karena dia pemahamannya seperti itu, bila hadisnya sesuai pendapat disahihkan, kalau tidak sesuai didhaifkan, dituduh orang lain juga seperti itu. Nah. Baik, kembali ke sini. Wa taqidu wa ahlus sunnah. Ahlus sunnah yaitu ahli sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah sebutkan tadi mereka selalu berlari di belakang sunnah Nabi alaihi salatu wasallam annal mu'mina wa in aznaba dzunuban bahwa seorang yang beriman kita sudah tahu tadi orang yang beriman seperti apa Nah, ya Allah lupa lagi ayo mak dia orang Islam dah tidak tahu tinggal lahir dari keluarga Muslim tidak pernah dia melakukan hal yang bertentangan dengan is Islam secara zahir kalau secara batin kita tidak tahu makanya orang munafik kita bergaul dengannya seperti orang Islam itu sunnah Nabi Alaihissalam walaupun kita tahu dia pendusta ya tahu dia penipu. Dia kan malah berbicara dusta kan? Berkasih amanah menipu, iya kan? Enam dan apabila apa lagi? Apabila berkelahi dia tidak adil gitu. Dan ah, ya jadi orang ini sifat munafik tak ada padanya. Bakhil luar biasa, pengecut juga, kedekut lagi, pengecut juga. enam dan sebagainya. Ada padanya. Lalu kita katakan, ini sifat orang munafik, tapi dia tidak melakukan secara zahir. Misalnya dia mengingkari wajib solat, misalnya mengingkari wajib puah, puasa, tidak. Tidak pernah dia bilang solat tidak wajib. Tidak pernah dia bilang puasa tidak wajib. Kadang-kadang walaupun tidak solat, kadang solat. Ini bab lain nanti enam. Jadi orang yang beriman pada asalnya dalam keyakinan al-sunnah, bila melakukan dosa sekalipun banyak besar sagairah kanat wa kabira baik yang besar maupun dosa kecil atau kecil maupun besar fa innahu la yakfuru biha orang ini tidak serta-merta kafir dengannya ini keyakinan umat is Islam Ahlu Sunnah Jemaah Tidak mengafirkan orang semata-mata karena dosa Baik kecil maupun besar Wa in kharaja minat dunia Ghaira ta'ibin minha Bila dia keluar dari dunia Kemana dia keluar dari dunia Dia ya, masuk alam barzah lagi Kan di luar dunia ini ada alam Barza Ghaira ta'ibin minha. Belum bertaubat dari dosa-dosa itu. Misalnya. Ini orang beriman nih. Orang mukmin, Orang Islam. Ya kita tahu dia. Misalnya kalau musim libur. Kemana perginya. Misalnya. Musim libur. Kemana perginya. Ke tempat itu, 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 itu. Ngapain orang di situ? Pasti kita tahu juga kan? Ya kalau ada orang libur misalnya pergi ke Macau. Nah, ngapain situ? Kuliah S3. Hah? Nah, tahu kan? Langsung tahu memang. Judi walaupun tidak semua yang pergi berjudi tidak memang, ya. Tapi sudah dalam pikiran orang pergi ke Macau, pergi ber judi. Atau pergi liburan ke Las Vegas. Ngapain situ? Judi juga ya? Masya Allah, tahu juga itu. Masya Allah. Dah masyur, dah masyur. Ya. Jangan apa, itu. Nah. Kalau ada yang pun tak bilang, enggak tahu, pura-pura enggak tahu. Tu. Nah, Las Vegas. Apa lagi? Atau pergi ke... hah, ah. Genting Highland. Ada anak ada pergi sana bang. Nah, tapi kata abang jangan masuk sini nak ya, ya katanya ini tak bagian kita ini katanya. Dia ajar dulu, namp. Waktu apa hadiah diterima kuliah di luar negeri saja, tidak ke, nah, ke Langkawi rupanya bukan ke Genting, namp. Genting Highland misalnya, apalagi dan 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 seterusnya tempat-tempat yang memang pada umumnya untuk bikin do, dosa dan dia rutin ke situ misalnya. Tiba-tiba meninggal dan belum pernah kita dengar dia ber tobat. Ayahnya muslim, maknya muslimah, kartunya muslim. Dan di hari raya, masya Allah, saat pertama. Hari raya, kalau Jumaat paling <guruh> belakang. Nah, nah, kok muslimin apa muslim. Alhamdulillah ikut. Pokoknya syiar orang Islam dia ikut. Kadang-kadang ke masjid lebih sering tidak. Ya kita katanya kan solat, solat. Kadang, pokoknya zahirnya muslim. Tidak ada melakukan hal-hal yang bertentangan dengan Islam. Maksudnya bertentangan Islam, maksudnya dengan keimanannya. Ya dengan keimanannya. Apa yang bertentangan langsung dengan iman? Misalnya dia katakan, saya, saya misalnya menuhankan selain Allah misalnya. Ia kan nyata kan bertentangan dengan ashadu As alla ilaha illallah. Atau saya mengakui ada Rasul setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti dia membatalkan syahadat Muhammad Rasulullah Atau dia ikut beribadah agama Lain Misalnya agama apa Pas orang nyepi Nyepi pula dia nah, ha? Pas orang Apa lawan nyepi Ramai Tidak Ramai tak ibadahnya Ibadah ramai ramai Ikut pula Semua agama dia ikut Berarti ini sudah nampak Zahirnya dia melakukan hal yang bertentangan dengan dengan Islam. Nah, tapi tidak nah. dia hanya buat dosa maksiat, lalu wafat tanpa bertaubat. Banyak dosanya, banyak dosanya berat berat. Nah, wamat ala tauhid, tetapi mati dalam keadaan bertauhid wal ikhlas dan dalam keadaan ikhlas. Wa inna amrahu illallah azza wajal. Orang seperti ini urusannya kita serahkan pada Allah. Insya'ah afa Bila Allah kehendaki, Allah maafkan. Wa adkhalahul jannah yawm qiyamah Allah masukkan dia ke surga pada hari kiamat. Kalau sudah maafkan, kalau sudah maafkan, masuk neraka juga. Saya, kalau Allah yang sudah maafkan, masuk neraka lagi? Ya anda. Karena kita masuk neraka itu karena hukuman. Apa hukuman? Utang banyak. Kalau sudah di, diputihkan hutang, dihukum lagi? Hah? Tidak. Makanya Allah tidak hukum dia. Saliman ghaniman. Ghaira mubtalan bin nari. Tanpa disiksa dulu dengan api neraka. Wala mu'aqabin ala martakabahu. Dan tidak di dihukum dengan apa yang dia lakukan. Minat berupa dosa. Waktasabahu Thumma stashabau ilayu mil qiyamah. Dan segala apa yang dia usahakan. Dan dia bawa sampai hari kiamat. al asam. Yaitu dosa-dosa. Wal auzar. Dosa juga ya. Kesalahan-kesalahan. Wa insya'a aqabahu. Kalau Allah kehendaki dia iqab. Allah beri ganjaran. Wa azabahu dan dia azab. Muddatan dia azabin nar. Dalam waktu tertentu di neraka. Wa idza azzabahu lam yukhlidhu fiha. Kalau Allah tidak maafkan, otomatis dia azabnya. Tapi Allah tidak kekalkan dia di neraka. Apa sebab? Allah berjanji bahawa siapapun yang ada iman di dalam hatinya walau sebesar biji zara, maka pasti keluar dari dari neraka. Nah, antum mau yang terakhir keluar dari neraka? Wuih besar nikmatnya Tak mau, Ustaz <laughs> Tahu <laughs> tak itu orang yang terakhir keluar dari neraka itu Dalam hadis Sahih Bukhari disebutkan bahwasanya dia merangkak dia keluar dah gosong badannya Lalu dibayangkan kepadanya surga dah penuh Ini ujian lagi ya dia, Waktu lambat tentu dah Dah penuh orang dah pergi wira di dalam. Dah, dah pesta semua di dalam menikmati surga, ya. Sehingga dia membayangkan surga sudah penuh. Kalau dah penuh di mana lagi tinggal? Hah? Sama orang terlambat pasti membayangkan sudah sudah penuh. Maka Allah uji dengan dibayangkan sudah penuh. Lalu Allah katakan kepadanya, Ya Abdi, wa hamba ku, mau tak kamu? An yakuna laka fil jannah mislu ma li min malik min mulukid dunia mau tidak kamu saya beri nikmat di surga yang seperti nikmat yang pernah aku berikan kepada raja di antara raja-raja dunia tentu mau tidak mau yang gini Hah? mau Kalau sempat waktu itu seperti itu mau aja saya. <laughs> mau aja memang. Pasti memang dia mau dia bilang. Nanti itu ya Rab saya suka. Tidak apa-apa. Kerana <laughs> karena dia beri azab. Itu yang terakhir keluar dari neraka. Terakhir masuk surga. Ya, Setelah itu nanti Allah beri nikmat yang lebih besar. Setelah seluruhnya masuk. Tidak ada lagi dah. Habis ahli surga sudah semasuk semua. Ahli neraka sudah masuk sudah terpisah semuanya, dah habis tutup, dah ada yang keluar masuk, asal, asal itu Allah akan memperlihatkan wajahnya kepada orang-orang ahli surga. Tapi yang ini dulu. Dikasih seperti nikmat yang diberikan pada raja dunia. Bu ya. Raja banyak dia miliki. Hah. Raja banyak duitnya. Hah? Banyak. Apa aja dia punya. Ya, yang istananya di mana-mana berserak sampai keluar negeri. Istrinya? Hah? Berserak juga? Tak pernah ambil. <laughs> ya, subhanallah semua dia. Nah, pabrik-pabrik dia punya. Yaitu kebun-kebun dia miliki. Sah? Pokoknya kalau sempat antum waktu itu, kalau sempat ya semoga tidak ya akhi ya. Nah, antum pasti antum ngangguk. Memang gitu kata Nabi alaihi salatu wasallam, ngangguk. Radhi ya Rab. Lalu Allah katakan, "Laka mislu. Laka mislu. Laka mislu. Laka mislu." Dia sebut kalau bagimu berlipat lagi, berlipat lagi, berlipat lagi sampai lima kali. Dia bilang stop ya Arab. So, saya sudah cukup lima kali lipat dah cukup tu. Bayang dia lima kali lipat. Tapi Allah berikan dia. Ya, saya berikan lagi sampai 10 kali lipat daripada itu. Mau Pak, saya tidak mau Pak. Kalau bisa, ya, kalau Allah. Ya, saya ingin jangan sampai yang ini. Jangan sampai yang jangan sampai yang begini. Tahu enggak? Jangan sampai yang terakhir masuk surga. Makanya ketika ada yang nanya, Ustaz, kan enggak mesti kita ikut Nabi dalam segala hal. Kalau saya pilih-pilih aja, yang jelas hukumnya wajib, legal formal, saya ikuti. Yang kalau masalah-masalah kebiasaan, nak makan kanan, nak makan kiri, makan pakai tangan, pakai kaki, itu segala kok diatur. Kan nabi juga punya budaya, kita juga punya budaya, budaya. Makanya ada Islam Arab, ada Islam, nusantara. Nah, kan disitu pemikirannya, itu masa kita ikut cara A, cara A haram, pakai gamis Arab, gamis pula kita. Ya saya tak mesti memang kadang-kadang pakai Cuma celana ini celana orang mana pula kita pakai ini. <laughs> sarung ini sarung orang. Ini sarung orang mana yang pakai Mana yang lebih dulu orang India daripada orang Indonesia pakai nah, Mana yang lebih dulu orang Yaman daripada orang India nah, Tentang kena nanti Tak nah, ada yang asli Kalau nak pakaian asli nenek moyang kita nah, catat baik-baik Ya, kalau betul, tuan-tuan nak Nusantara, tuan-tuan. Orang Ocu khususnya siap-siap pakai kulit torok. Kalau tuh tuan torok, apa bahasa Indonesia itu? Kulit kayu, kayu torok. Kalau di Indonesia kan jadi tarap, sungai tarap katanya. Di Sumbar ada torok juga kan, tarap kan? Tarok, ah tarok. Tarok tu letakkan Nusantara. Sungai tarok kan? Sungai banyak itu itu pakaian asli kita nah begitu jas itu bukan masakan asli Indonesia jas tau jas bukan nama uar orang ini baju baju yang begini itu yang pakai apa namanya pakai dasi awak enggak pakai dasi celuk luar biasa gerahnya bagi tambah dasi punak kalau tuan-tuan kerja di ruang AC, nah, misalnya dari AC ke AC, rumah ber AC, turun di garasi pakai AC, masuk mobil pakai AC, habis itu naik apa lagi AC, sampai ke kantor AC, anda keluar dari AC ya pakai pakai lah tuh, tidak ada masalah. Tapi macam saya, rumah tak ber AC misalnya, habis itu naik mobil AC rusak, <laughs> eh jangan disuruh juga pakai, dah? Yes, Nah, tidak pas. Oleh sebab itu, kalau bisa saya dasi ini mungkin kalau bisa saya endarkan. Saya tidak mengharamkan. Salah paham ya? Yang salah paham. Saya tidak bisa makainya. Ini aja saya tu buka Ya, apalagi sedang solat di masjid yang tak ada ac Terpaksa dibuka kan? Kalau tidak, dah basah. Awak bisa pergi kuliah pula kan? Jelas. Kok sampai ke situ kajinya? Gara-gara? Nah. Ma'asyur kiram, lo saya jawab Saya jawab Saya tidak mau jadi orang terakhir Masuk surga Kalau bisa Jangan terlalu jauh jaraknya dari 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 Ya Allah ya Rabbi Dari Sayyiduna Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Karena beliau yang pertama-tama menggedor pintu Surga, tidak mahu tuan-tuan dekat-dekat dengan dia Mau tidak? Ya kalau dekat dengan dia, tapaknya itu kita lihat tu Kanan dia dulu kan kanan, maka masuk masjid Dulu kan kaki, kanan Sebab antum tak biasa ngikut Nabi SAW, tak semangat Itu takkan teringat lah antum masuk surga Nak masuk masjid, masuk rumah, masuk WC, sama bagi antum Apa sebab? Ini Islam Arab Islam Arab Ya karena memang Islam orang Indonesia dulu kan buang hajatnya kan ke sungai aja. Jadi <laughs> maaf di, di rumpun-rumpun durian dan sebagainya. Kau muslimin Nabi antum tidak gitu. Tidak. Sebab yang dilakukan Nabi Muhammad, Nabi itu manusia sempurna. Jadi oleh sebab itu, ikutilah yang sempurna. Apalagi mengikutinya disuruh oleh Allah dan Rasulnya. Sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Kita jawabannya iya. Memang tak mesti memang, tapi saya ingin melangkah seperti Nabi melangkah. Berkendaraan kalau bisa, kalau boleh pakai unta nak pakai unta pula. Tetapi naik pesawat kan tak ada zaman Nabi betul, tapi ada sunnah Nabi yang mengatakan itu bahkan perkebunan Allah Subhanahu wa taala. Ikut ada yang bilang pesawat bid'ah berarti jarang naik pesawat barangkali dia. Atau tidak pernah baca tentang tentang dalil tentang naik pesawat? Pesawat. Atau tidak pernah baca adil tentang pesawat? Hah? Subhanallah. Ana cukup sebut referensi aja atau bacakan juga sekalian. Referensi ajalah. Baca kitab Al-Inara fi Adabi Rukubi Sayyarah ya oleh Syaikh Muhammad bin Ibrahim al Hamad. Di situ disebutkan bahawa Nabi saw al Mahdi surat Al Kim at Tirmizi. Nabi mengatakan saw umatku nanti suatu saat masuk ke dalam kenderaannya, naik kenderaan dari dalam. Zaman Nabi anda ada orang naik onta dari perlemberutnya, hah? Gak ada kan? Ada, Taib dari perut keledai. Enggak ada. Berarti apa ini masuk oleh Nabi? Ya kan ada zaman kita. Orang naik pesawat. Nah. Di sayapnya duduk. Dalam atau di luar? Dalam atau di atasnya? Padahal dia namakan naik kan? Harusnya di atasnya kan? Antum ke sini tadi ini naik apa kan gitu? Naik apa? Pesawat. Kalau naik, naik biasanya dia mana? Di atas. Tapi apa antum di atas apa bukan? Tidak, di dalam. Gitu ya. Harusnya antum tadi <laughs> ke sini dalam apa? <laughs> itu kan tapi bahasanya naik Nah, betul kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yarkabu ummati min dakhili markabih." Akan datang nanti masanya umatku naik kendaraan dari dalamnya. Jadi ada dalilnya pesawat. Nah, jadi bid'ah hasanah atau bid'ah dhalalah itu? Tidak bin ahsanah tidak juga bin ah dalalah bal sunnatun hasana. Apalagi dalam Al-Qur'an Allah sebutkan wal khayla wal bighar wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ciptakan bagimu hari ini ada khail kuda wal bigal bagal wal hamir keledai. Litarkabu tak jadikan kendaraan. Untuk kamu jadikan kendaraan wa zina dan sebagai perhiasan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah akan ciptakan lagi nah, yang belum kalian ketahui. Oh, Jadi kalau dia bilang itulah anda harus tidak tahu. Ini mikrofon katanya bina juga. Kalau azan tak boleh pakai mikrofon. Ya. jauh-jauh eh, sekali kita pergi saya. Nah, sehingga dicabut mikrofon ini. Nah, jangan pakai mikrofon katanya. Kalau tidak boleh pakai ketuntuang. Tahu ketuntuang. Yang pakai pukul tuh. Ah, pakai apa nama tabuh ya eh, tabuh ya beduk ah beduk nah boleh nah. ke beduk kenapa berarti kalau ini tidak jual pakai anda keliru beduk itu dia yang dimaksud untuk menyeru sedangkan ini, ini hanya alat untuk menyeru yang tidak sama lah paham tak orang dulu untuk nyeru solat pakai beduk bawa tanda masuk solat Makanya ketika diminta dulu oleh atau diusulkan oleh sahabat ambil api untuk menandai waktu masuk salat mirip majusi dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau gitu kita pakai lonceng iya kan ambil nah mirip orang Nasrani Nabi larang ah trompet lah Nabi kan suara suaranya itu kata Nabi jangan mirip Yahudi lalu apa Allahu akbar Allahu akbar azan Nah pakai alat ini Alat ini sebagai sarana Atau dia menjadi tanda Sarana Jelas Makanya orang kadang-kadang tak bisa membedakan itu Sarana dengan kaya Sehingga beda kalau ketuntung Tabu Apa lagi Beduk dia langsung menjadi alat Untuk menandai masuk Waktu makanya ada ulama yang menganggap itu sebagai bid'ah Hah, Bin Aha. <laughs> nah, Allah musta'an. Kau muslimin atau muslimat? Balik ke sini. Jadi kita katakan, saya nak ikut Nabi cepat-cepat masuk surga, maka saya usahakan saya dapat mungkin. tak jauh-jauh dari beliau berdirinya. Jelas? Itu aja. Nah, apa yang bisa kita itu kita ikuti. Yang tidak, kita angkat tangan. Ya gimana lagi? Nabi cepat jalannya, wak. lambat juga kan? Nah, Tapi bukan sengaja meninggalkan, sebenarnya tidak susah untuk kita kerjakan, balik ke kaji kita. Jadi orang yang berdosa tadi lalu meninggal dalam keadaan berdosa, tidak taubat daripadanya, tapi dalam keadaan bertauhid, dalam keadaan beriman, bahkan mungkin bersyahadat ketika mening meninggalnya. Kita hukum dia orang Islam atau tidak kita hukum dia orang Islam seberat apapun dosanya baik dosa yang sifatnya pribadi maupun dosa yang sifatnya kolektif atau dosa misalnya orang yang zalim kepada kita baik dosa rakyat terhadap rakyat maupun dosa rakyat pada pemerintah atau dosa pemerintah kepada rakyat jelas biar baca semuanya. Rakyat ada juga dosa pada pemerintah. Pemerintah ada dosa sama rakyat. Jelas? Maka jangan sama-sama berdosa kita. Sudahlah mereka zalimi kita, kita zalimi pula mereka. Sama-sama berdosa. Tapi kalau ada misalnya yang menzalimi, kita jangan ikut pula menzalimi. Sehingga melakukan hal-hal yang membuat kita sama dengan orang yang menzalimi. ma'asyiral kiram. Ini keyakinan kita. Nah orang yang seperti ini kemungkinan masuk surga masih belum tertutup. Walaupun nanti Allah tak maafkan dosanya, dia mungkin diikap dulu dalam neraka. Cuma tadi kita bilang, ya Allah jangan sampai kami termasuk yang diikap dulu. Nah jangan termasuk itu. Insya Allah kalau terus kita ngaji terus kita mengamalkan gaji terus kita mengamalkan sunnah Nabi mudah-mudahan itu menghindari kita menjadi manusia terakhir masuk masuk surga ini orang mungkin karena memang itu ya tadilah dia sebenarnya imannya masih ada keikhlasannya luar biasa cuman masalahnya rasa hawatnya tinggi khawatnya tinggi atau sumuhat ikut pula di dalamnya kan di antara sumuhat Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Kan itu kan ya? Maha pengasih, maha penyayang katanya. Makanya dibuatnya aja dosa dulu. Habis itu pas azan dia stop stop. Tidak pernah dengar dengar, tuan dengar ini. Ada teman kan di teman saya ya? jadi gaet di Jakarta. Karena dia pandai bahasa Arab, dia tamat gontor. Ya. Sekarang pula gaet orang-orang Arab. Orang Arab ini kan macam-macam. Ada yang syekh yang datang berdakwah dia ada orang dermawan datang bawa sumbangan dia iya kan ada pekebun datang bawa kurma dia ada yang pokoknya macam-macam ada pula yang dapat berita bahwa di Indonesia itu mudah untuk <tuk> Hah? mudah untuk kawin kontra kan ya kan paham ha, dia banyak penghulunya itu maka ha? Huh? apa nyambung, nyambung? saya tak tahu tuh. Tidak ada koneksinya mungkin. Jadi suatu hari waktu pas apa perjalanan acara kami di Jakarta itu diajak temu oleh kawan ni dengan kawannya itu dia tu. Akhirnya dia cerita memang kalau turis Arab ni ada aneh-anehnya. Aneh kemana? Dia dia cari ini yang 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 tak beres ini ya. Yang tak beres. Kata kan dia bilang tadi yang ustaz pergi berdakwah dia kan. Yang apa bagi-bagi musab, bagi ini dan sebagainya. Tak sama semuanya. Cuma orang kan selalu tengok yang tak bagus kan itu ya. Makanya kita kalau jadi di negari yang bagus, Indonesia kan negeri bagus nih. Jangan bikin perangai luar negeri yang tak bagus. Rusak nama Indonesia. Orang Indonesia kan teduh-teduh. Ya, yes, damai-damai. Kan itu? Uh, apa namanya lagi lembut-lembut santun-santun nanti boleh nanti tinggi bijak kaki tinju orang langsung agak ah. rusak jadinya nah. atau suka pula berbantah musim haji suka pula berdemo-demo musim haji ya ini sekarang dah mulai banyak orang Indonesia demo-demo pula <guluh> sampai baca Pancasila waktu <guluh> sa'i gitu macam-macam dibuat orang lagi menyanyikan menyanyikan uh, apa bukan yang waton-watonnya apa? Hah? Oh, kok lagu dia? <laughs> ini dulu orang Indonesia tidak masuk dengan seperti ini. Nah, tiba-tiba dibuat. Nah, intinya apa? ini ya, orang Arab itu. Dia bawa perempuan, bukan istrinya. Nikah apa tadi? Ke kontrak. Nah, Subuhannya kan di situ. Nikah, nikah kontrak ya namanya. Ya. Gitu ya. Di mana itu pusatnya? <S dan miracle> Pokoknya banyak saya dengar juga, cuman belum tahu tempatnya gitu. Nah, barakallahu fikum. Apa katanya? Dia mau perempuan, tapi pas dengar azan, dengar azan salat, ini pada umumnya dia bilang, ini pada umum bukan. Ada juga yang tidak, tapi pada umumnya. Dia bilang, "Stop, stop, berhenti dulu." Oke, saya gimana? Masalli, kita salat dulu. Subhanallah. Dia sendiri salat enggak? <laughs> itu yang perempuan itu Ya lah ya lah, salat dulu. <laughs> Abis itu bikin dosa lagi. <laughs> Allah mesti. Nah, gimana itu? Hah? Gimana itu untuk antum? Iya, <laughs> yeah. ini yang seperti ini kafir atau masih Muslim. Itu dia bikin dosa. Dia bikin dosa. Antum sebagai gaib misalnya kalau antum dai bilang ini tidak boleh sih, tidak, tidak boleh kalau mau nikah beneran, ayo ke kampung saya, misalnya kan, tapi nikah beneran bukan nikah nikah yang seperti itu, misalnya. Karena kita siapkan layanannya tentu orang cari pelanggan. Yang namanya promosi, promotornya, salesmannya kan banyak tuh. Nah, apalagi TKI-TKW kita kan banyak di di luar negeri. Cerita dia, saya so, mau enggak? Tentu orang nak cari duit jasa kan? Dia dikasih seratus rial. Kalau seratus 100 kali seribu orang seratus ribu dan seterusnya. Nah, nah yang seperti ini bila meninggal dan meninggal dalam keadaan is Islam maka kita langsung selenggarakan sesuai dengan aturan Islam tidak kita kafirkan tidak kita kafirkan kalaupun walaupun dimanapun في مكاننا، أهل السنة وكان شيخنا الإمام أبو الطيب سهل بن محمد الصعلوكي الشيخ كمي الإمام أبو الطيب سهل بن محمد الصعلوكي رحمه الله يقول بركاته: المؤمن المذنب وإن أذب بالنار. fa innahu la yalqa fiha ilqa al, la yulqa fiha ilqa al kuffar adapun orang mukmin yang berdosa tentu mukmin yang mati dalam keadaan belum bertobat nah wa in udzib andainya diazab bin nar dengan api neraka fa innahu la yulqa fiha ilqa al kuffar dia tidak dilemparkan seperti dilemparnya orang-orang kafir. Orang kafir kan tidak diseret di atas wajahnya, dilemparkan ke dalam api neraka. Tapi orang ini tidak. Orang mukmin yang berdosa tidak dilemparkan, tapi dia masuk. Dia masuk. Fa'inna hulayul qafiyah ilqa al kuffar, walayab qafiyah baka al kuffar dan tidak pula kekal di dalamnya seperti kekalnya orang kafir wala yashqa fiha shaqa al kuffar dan tidak pula merana menderita seperti penderitaan orang-orang kafir di neraka. Kemudian beliau menjelaskan wa ma'na dzalik makna daripada dia tidak dilemparkan ke surga annal kafir yushabu ala wajhihi ila an Orang kafir itu seret dari atas wajahnya, diseret sambil terungkup wa yulqa fiha Lalu dilemparkan dalam keadaan apa, Kepalanya ke bawah Fil salasiri Dalam keadaan berat dirantai Wal aglal diikat wal angkal Dengan berbagai as asyikal dengan Rantai-rantai yang berat Sudah dilemparkan Dan dirantai Bagaimana? Lebih dahsyat lagi ya nah, Dan rantainya berat-berat Wal -berat. mu'minul muznib Orang beriman yang berdosa Izabtulia finnar apabila diuji dalam neraka fa inna yadkhulun nara kama yadkhulul mujrimu fid dunya sijin seperti orang yang berbuat kesalahan di dunia masuk penjara penjara dimasukkan ke dalam penjara Ala rajul afwan yadkhulun nar kama yadkhulul mujrimu fid dunya sijin ala rajuli min ghairi ilqa'in wala tankisin dan tanpa dilemparkan dan tidak pula dalam keadaan diseret tadi atau dalam keadaan tertelungkup. Wa makna qawlihi, makna perkataannya, la yulqa fin nari ilqa al kuffar, tidak dilemparkan ke dalam neraka seperti dilemparkan orang kafir, annal kafira yuhraku badanuhu gullu. Orang kafir itu badannya semua dibakar. Kullama nadija jilduhu buddila jildan ghairah setiap matang kulitnya diganti dengan kulit yang lain liyazuqal azab supaya dia merasakan pahitnya azab kama bayanahu Allah fi kitabih fi qouli ta'ala seperti Allah jelaskan dalam Al-Qur'an innallazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara sesungguhnya orang-orang kafir kepada ayat-ayat kami Naam akan kami lemparkan ke dalam neraka. Kullama nadijat juluduhum setiap datuk kulit-kulit mereka sudah matang, badalnahum juludan ghairaha. Kami ganti dengan kulit yang lain liyazuqul azab supaya senantiasa merasakan beratnya azab. Wa amal mu'minuna fala talfahu juhuhum an-nar. Adapun orang-orang beriman, wajah-wajah mereka tidak dibakar dengan neraka. Walah tuhraku adha'us sujud minhum Demikian pula anggota-anggota sujudnya Iz haram Allah ala nari adha'us sujudihi Sebab Allah sudah haramkan anggota-anggota sujud Untuk dibakar oleh neraka Jadi mukanya, tangannya, kakinya, lututnya, keningnya Tidak akan terbakar Tapi kalau orang kafir tidak semuanya Karena tak ada, tak ada anggota-anggota sujudnya Makanya itu yang mungkin membuat mereka selalu menjaga ruku dan sujud walaupun tetap melakukan dosa. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa makna qawli la fil nari baqa'ul kuffar. Makna perkataan Imam Abu At-Tayyib As-Saluki tadi tidak kekal dalam neraka seperti kekal orang kafir. Annal kafira yakhludu fiha. Orang kafir itu kekal selamanya. Walayakruju minha abadan. Takkan pernah keluar lagi selamanya. Wala yukhlidullahu min muzni bil mu'mini na nari ahadan. Allah tidak akan menjadikan orang beriman walaupun berdosa kekal dalam neraka. Wa makna qawdihi makna perkataan beliau. Laisqa bin nari syaka al tidak melarat seperti melarat orang-orang kafir di dalam menderita seperti benar orang kafir di neraka. Innal kufara yai'asuna fiha min rahmatillah. Orang kafir dah habis tak ada harapan lagi dapat rahmat Allah SWT. Wa irjuna rahatan bihal. Tak ada istirahat sekalipun. Wa ammal mu'minuna falain qati'u tama'um fi rahmin rahmatillahi bi kulihan. Adapun orang beriman walaupun masih dalam neraka. Dia masih ada harapan bebas. Ya kalau mungkin antara orang yang dipenjara seumur hidup dengan orang yang dipenjara Iya sekian bulan, sekian tahun dan sebagainya tentu ada harapan kan? Iya, ada harap. Kalau penjara seumur hidup masih ada harapan? Ada harapan keluar? Saya tidak tahu nih. Jadi ya, dunia ini kan macam-macam ada aja. Nah. Nah. Seumur hidup lepas lagi. Oh masih bisa. Innalillahi narajun. Itulah hukum dunia. Makanya jangan terlalu mengandalkan hukum dunia. Nah. Tapi kalau di sana enggak. Orang Saya hanya melihat dari sisi rasa apa, harapan untuk bebas masih masih ada. Tapi kalau orang yang tidak atau orang yang dihukum seumur hidup, harapan itu tidak ada sama sekali kecuali ada hal-hal yang di luar yang di luar jalur. wa akhiratul mukminin akuluhul jannah. Sedangkan kesudahan bagi orang beriman semuanya di surga. Yaan nahum, kholikulaha karena mereka diciptakan untuk masuk surga wa khaliqat lahum dan surga diciptakan untuk mereka fadlan minallahi wa ni'mah sebagai karunia dan nikmat dari Allah tabaraka wa taala. Fa muslimin wa muslimat dirahmati Allah. Inilah yang diyakini oleh ahlu sunnah Bil munasabah saya katakan ya, inilah yang diyakini oleh orang-orang yang disebut oleh sebagian ahli hawa dengan orang-orang yang mereka nisbatkan kepada Wahabi Dan sebagainya Bahwa mereka tidak sembarangan menghapirkan Menghapirkan orang yang tidak Sepaham dengannya Dan dalam ini banyak sekali uh, Nasnes, nukilan-nukilan soreh dan sahih Daripada aimatul dakwah Cuman karena waktu yang tidak Memungkinkan Maka saya tidak sampaikan sekarang Ya mudah-mudahan Mudah-mudahan yang sedikit ini Bisa menambah keyakinan Bahwa seorang si beriman Sebesar apapun dosanya, tidak boleh kita kafirkan, kecuali dengan apa yang Allah kafirkan mereka. Ya Allah yang kafirkan ya kita, -kita kafirkan. Kalau Allah yang kafirkan, misalnya Abu Lahab dikafirkan oleh Allah, gitu katakan kafir. Abu Jahal dikafirkan, ya kafir. Firaun, kafir. Iblis, kafir. Nah, betain. Atau takfir secara umum. Orang yang berdoa kepada selain Allah Musyrik apa tidak? Ya musyrik Ya tapi si fulan yang melakukan Belum tentu Apa sebab? Dia kadang-kadang tak tahu Disangkanya itu sebagai tauhid Maka harus dijelaskan Makanya tidak sembarangan mengafirkan Orang yang sudah tetap baginya Islam Orang yang mengafirkan kita Kita kafirkan dia Orang khawarij misalnya Mengafirkan dia kafirkan Utsman, dikafirkannya Ali, dikafirkannya Muawiyah sehingga mereka halalkan darahnya. Tapi apakah mereka mengafirkan mereka? Tidak. Lalu kenapa diperangi? Kalau bukan karena perintah Allah dan Rasul mereka tidak diperangi Tapi karena Allah memerintahkan. Wa imbaq fa imbaqat ihdahu ma ala al ukhra faqali tudu faqatilu allati Bila ada yang memberontak. Kan? Bila ada yang memberontak, maka perangi mereka yang memberontak itu. Bahkan Nabi katakan kalau saya bertemu dengan mereka, saya bunuh mereka seperti membunuh kaum Ad dan Thamud. Ya saking besarnya dosa yang mereka lakukan. Saya perangi mereka seperti memerangi kaum Ad dan Thamud dulu. Tetapi apakah dikafirkan? Tidak. Karena Allah menyebutkan wa in ta'ifatani minal mu'minin. Masih orang beriman. Cuma ini seliru jalannya karena berkeyakinan yang tidak diizinkan Allah dan Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Ali bin Abi Talib ketika ditanya tentang orang khawarij Ali bin Abi Talib yang akhirnya terbunuh juga syahid di tangan orang khawarij ditanya aku farunhum. orang khawarij itu ya amirul mu'minin kafir dia jawab minal kufri parruh justru mereka lari dari kuburan sehingga jatuh pada dosa ini Amunafiqunahum afwan amusyrikunahum apakah mereka orang syirik qala min syirki haram mereka lari dari kesyirikan taib ndak kafir ndak musyrik apa lagi yang tinggal amunafiqunahum mereka orang munafik kata kata Ali bin Abi Talib innal munafiqina la yadhkuruna illa qalila orang munafik itu tak zikir sama Allah kecuali sedikit padahal mereka adalah ahlul Quran siangnya puasa malamnya baca Quran tahajud banyak zikir banyak berarti mereka bukan kaum munafiqin lalu apa hum ikhwanuna mereka saudara kita berarti orang beriman beriman berarti tidak dikafirkan ya tidak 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 dikafirkan lalu kenapa dibunuh kan darah orang beriman itu haram ya kan nah, Allah yang halalkan apa kata Ali bin Abi Talib hum ikhwanuna bagau alaina mereka memberontak ke kita faqatalnahum oleh sebab itu wajib kita perangi apa sebab Allah bilang wa in taifatani minal mu'minin naqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi bila ada yang memberontak satu golongan terhadap golongan yang lain perangi mereka yang memberontak tadi nah karena memberontak kepada pemerintah yang sah maka diperangi yang namanya perang ada konsekuensinya makanya jangan cari-cari perang jangan cari-cari permusuhan sebab kalau sudah ketemu ya tidak boleh dielakkan karena dosa besar pula nanti kalau bertemu lawan bertemu di medan perang kita mundur tanpa izin pimpin, pimpinan termasuk dosa besar lagi makanya jangan bercita-cita untuk ber, berperang musuh tak dicari bila ketemu Langsung lari. Nah, nah kalau ketemu pandang dielakkan Wallon mustaan. Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa dipahami. Sehingga kita tidak sembarangan, baik menuduh ataupun dituduh. Dan inilah akidah kita. Bahwa orang sebesar apapun dosanya, tapi masih belum melakukan yang bertentangan dengan iman dan Islam, maka tidak boleh dikafirkan dan dikeluarkan dari. Islam. Wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa, wa sallam. Nah. Uh -huh. Sabtu besok nanti lagi berjalan. Dan ini direkam orang. <laughs> Insyaallah. Anda enggak tahu tengok jadwal dulu nanti. Hah? Nah, kalau enggak ada saya siap perintahkan saja lah. Sami ana wa ata'na. Bismillahillahi Jadi pekan depan. Pasti tidak ada tuh. Tidak pasti. Iya. Ayalah, status pinjaman. Tidak pinjaman enggak transfer. Siap siap. Insyaallah ta'ala. Ya mana tahu nanti permanen pula apa bantah. Wah orangnya. <laughs> طيب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته